Magega yokorosibwa ase ekerogo kyoborai buna omokonyi bw'omugabana me county ya Kisii nigo bono amaiso amanga gene kobaga komuligire mugabana Paul Simbarati egetambukiranya kobaga kuira elyo komochora omokonyi oye ibarachi koba kubwaterana buna injireyemo yokoeneke buna banyara koba gusukia magendero ye county ya Kisii mote nigo bono abamenyi kurase county ya Kisii bagenda tokoba kubwatoka ebirengere byabo na marieta hariyo kero kende aranyare koba kurigerirwa asobwe imemono buna barachikoba abakonyi babagabana kubwatakana n'abamenye kurase constituency ya Nyaribari chache nigo banyara koba gusegeteri italiaye Dr. Chris Bichage koba omurai honyare koba kwiro na korokia amagendero chinga Kenya tokoba gutenera se constituency eyo ya Nyaribari chache nigo bamotoirie Bichage na batebanero gwenerete koirari bagerio asokubwaterana arati koreta amagendero imeye county ya Kisii Mugabano ito Simbarati tokugosaba na nturgo kobeteretwa kwa twanyenyekea muno ntwaba Nyaribari oturigereri omwana ito Bichage obere muna naumi oremereiri sama tukamange erinde nere akubugati siari se county ya ito ya Kisii intumuna ntwaba Nyaribari etogugosaba nande twa begira marunse togotebia no tole maiga yao muno gotoa ekeroge goso mwana ito Chris Bichage igere muna betari parliament 3 months akairana rasa magendera tigere denjera mubeke erinda atokorere kerogo ne geito ntumuna monda gwetao ande goto gwanyete kerogo ri bage yo monda be ari pure sio ayo to ko boli bwana Simba arati ingere korante into kora otoiro mwa ko ikirisi ora boli ya matuko ekerogo eke kwari gwacha o Chris Bichage esege chodere ora kubwate sigasi ya Nyaribari chache itwa twako sababuro po Nyaribari ore gereri to basa koira kerogo ados go sebasaba ekerogo kire itutoke tageta ba Nyaribari ya daitwe kira dororo ekero togokerigereri mono togosaba gavana Simba aligio monto oranyare gochikogaya n'abagusii naende ori ogochikonyara gototetea na koreta imeji ya Gusii nyare